Peb cov Hmoob uas tseem siv siv ntawv li no mas, tseem hais hais ntawv li no yog cov Hmoob uas tseem coj txoj kev cai qub nawb. Ho cov uas mus ntseeg txoj kev cai tshiab lawm ces lawv tsis siv txog tej ntaub ntawv no li lawm ne. Lawv zoo ib yam nkaus li tus nyab uas mus ua lub neej lawm, ces tso niam tso txiv tseg lawm ho peb tseem nrog niam nrog txiv nyob ces tseem siv txoj kev cai qub ib yam nkaus li es yav tag dhau los na. Hmoob thaum lub hauv paus yeej tsis lawb dab, yeej nrog niam nrog txiv nyob, yeej coj dab pog dab yawg ces yeej siv ntaub ntawv. Thaum muaj chaw siv los kuj siv na. Tab sis muaj ib txhia ces twb mus pom luag tej ces cia li tso niam tso txiv tseg, tso pog tso yawg tseg lawm na, ces mus ua lub neej tshiab lawm. Tab txawm li ntawd los kuj xij, peb cov uas tseem coj txoj cai puag tom Suav teb los ces tseem hais ntawv li no na. Txhua txhua xyoo lub caij ntsuag xyoob tuaj ces tseem hais ntawv li no. Qhov no yog Hmoob ntiag tug uas Hmoob niaj hnub hais na. Peb Hmoob txoj kev uas hais ntawv no yog ib txwm hais puag thaum ub los lawm. Cov Hmoob uas mus ntseeg kev cai tshiab lawm los lawv kuj mus ua lawv lub neej ntsiag to, tsis saib niam saib txiv, tsis tig ntsia niam thiab txiv lawm na. Lawv hais tias Vajtswv thiaj pab tau lawv no, tab sis Vajtswv los peb yeej tsis pom ho. Hais tias dab Ntxwg Nyoog no los yeej tsis pom twb dab nyob qhov twg li thiab. Dab los yeej tsis pom ib tug dab los zaum hwj txwv ntsuab xiab qhov twg. Ho Yexus los yeej tsis pom ib tug Yexus nyob qhov twg, tsuas yog txoj kev ntseeg xwb na. Yog cov uas mus lawm ces yog lawv laj laj hais ntawv lawv thiaj mus xwb na, ho peb cov tseem nquag nquag hais ntawv no ces peb tseem xav tias yus niam yus txiv yug yus, ces yus tseem nyob, yog lawv los nrhiav noj txog los peb tseem muab tej ntawv no txiav rau lawv thiab. Tab sis kuj tsis pom lawv los qhov twg los li lawm thiab, tsuas yog txoj kev ntseeg ntawm yus tus kheej cia li txiav xwb. Tus neeg mus ntseeg Yexus los thaum kawg yeej mus tib txoj kev, ho cov uas tseem nrog dab niam dab txiv los yog nrog yus niam yus txiv poj yawm txiv txoob nyob li qub no los yeej ib yam nkaus thiab. Xeev xwm los yeej tsis muaj ib tug plhis na cov phooj ywg na. Txhua txhua tus yeej paub ntsoov hais tias yus niam yus txiv yug yus, lawv yeej cia cia siab yuav los nrhiav noj thiab yuav tsum nyob twj ywm li no. Ho tau hais tej ntawv no ib xyoos twg ces koj kuj ho txiav ib zaug rau lawv thiab. Yeej tsis pom lawv los zaum tib pob qhov twg, tsuas yog txoj kev ntseeg xwb na. Ho nej cov uas mus ntseeg Yexus lawm los yeej tsis pom Yexus nyob qhov twg, tsuas yog cov neeg txawj neeg ntse lub tswv yim ntxias dag thiab xwb. Ces yog li no qhov twg los yeej yog qhov zoo tag nrho, nej cov mus ntseeg los yeej meem ua kom txaus li lub siab ntshaw na. Ho peb cov tseem nyob hais ntawv no los peb tsuas ua raws li peb txoj kev thiab xwb. Peb Hmoob txoj neeg cai nyob ces ntseeg yog txoj twg ces mus txoj ntawd thiaj kaj siab na. Ho lawv cov uas tsis ntseeg niam ntseeg txiv lawm ces mus ntseeg txoj tod los yuav tsum tau mus hwm lawv thiab lawv thiaj hlub os. Ho yog nej mus ntseeg ib kauj tod kauj tod ces tus twg los tus tsis pom hwm nej na cov phooj ywg na. Nrog pog nrog yawg nyob peb tseem ua li no na, ho nej cov tsis nyuaj thiab tsis hlub niam hlub txiv, mus hlub lwm tus ib yam cov poj niam mus ua nyab na. Muab yus niam yus txiv tso tseg mus ua neej tshiab ces nej tsis hais ntawv li peb na. Cov phooj ywg, nej leej twg tsis nyiam nrog niam nrog txiv ib yam cov txiv neej peb cov tub no yog nrog txoj kev cai qub los mus, cov ntxhais nej mus ua neej tshiab na. Tab sis kuv xav tias yog nej mus nrog txoj kev cai tshiab lawm no ces txhob yug tub lawm na, yug ntxhais xwb na. Mus ntseeg tom chaw na. Tsis muaj tub los txhob nrhiav tshuaj thiab txhob thov Vajtswv lawm na, Vajtswv yeej tsis pab tub rau nej na. Lawb dab nej txawm mus yuav, mus lawb dab lawm ces los nej yeej tsis plhis yam peb thiab na. Yeej tsis muaj leej twg yuav los laig yus lawm na, tuag ces mus nrog Vajtswv nyob xwb na. Tsis pom ib tug Vajtswv nyob qhov twg. Txhob yug tub lawm na, nej cov mus lawb dab na. Nrog niam nrog txiv nyob los yeej tsis pom tus dab los zaum qhov twg na, yeej ib yam nkaus xwb. Vajtswv yeej meem mus hwm Vajtswv, Vajtswv thiaj pov hwm nej na, thiaj tau mus nyob rau hluas ntuj ceeb tsheej, thiaj tau mus nyob rau Vajtswv los tsis pom tus Vajtswv hwj txwv ntsuab xiab qhov twg li thiab. Lub ntuj tshiab na, ho peb cov uas tseem nrog niam nrog txiv no ces yeej tsis pom lub ntuj tshiab nyob qhov twg li. Yog thaum tuag lawm ces tag mus li xwb. Ces peb thiaj tseem nyob nrawm rau qhov qub na, tseem niaj hnub hais ntawv li no. Vajtswv los nej cov mus lawm los yeej meem mus thiab. Lawv cov mus ntseeg Yexus los lawv kuj muaj ib co Vaj Lug Kub hais lus zoo kawg foom rau sawv daws thiab. Lub niag caij no cov lus nyiaj lus kub yeej zoo kawg, yog leej twg mloog raug lawm. Ho tus mloog tsis raug ces mob mob hlwb, ho tus mloog raug mas ua ib txoj kev zoo thiab, txoj kev uas nim no txiav xyoob coj los ua no ne. Ib xyoos muaj ib zaug xwb. Txhawb rau yus lub siab lub ntsws, txhawb rau yus lub neej thiab na. Lawv hais txhua yam zoo kawg nyob rau hauv phau ntawv Vaj Lug Kub thiab na. Yog li ntawd mus mloog tas lawm ces tau sib sib hlub thiab. Dhau ua xyoob laus ces hais tsis tau ntawv thiab ne. Ua phem ne, qhov no yog Hmoob txuj ci, niam Hmoob ua, Hmoob lub xub ntiag lawm, Hmoob txhais tes ne. Ho lwm haiv neeg mas lawv ntse os, lawv ua ntseeg Yexus lawm ces txawm Hmoob dab tsi los yeej nyob tau ua ke na. Xuas tes ua ces ua li no. Peb cov tseem ntseeg niam ntseeg txiv dab pog dab yawg no ces yog tsis yog yus xeem ces yeej tsis tau li ne. Koj yeej muaj koj, kuv yeej muaj kuv, qhov no yog ib qho tsis zoo thiab. Xyoob ces lawv xuas cev los niam cai niam ne, qhov no mas yog ib qho tsis zoo na cov neeg ntseeg uas niam thiab txiv dab, niam dab txiv. Niam dab txiv ces zoo tib qho tias